Иара аамҭоуп аспорт жәабжьқәа шәырдырра. Ихыркәшоуп амчыбжь, иалкаауп иреиӷьу аспорт жәабжьқәа. Аефир аҿы есымчыбжьатәи адырраҭара «Аспорт адунеи». Астудиаҿы Адица Саӷариаԥҳа, абзиара шәымаз. Сынтәа ԥшьышықәсоуп Кавказ ажәларқәа рыхраҿа ҳәа хьӡыс иаманы Аԥсны имҩаԥысуеижьҭеи амҵәышәымпыл азы аҳәса рыбжьара жәларбжьаратәи атурнир. Уи иалахәуп ф-командак инарзынаԥшуа. Урҭ рахьтә ԥшь-командак Урыстәылантәи арегионқәа рҟынтәи иааит. Атурнир аартра иалахәын Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Ҭарашь Ҳагба, Аԥсны амилаҭтә олимпиатә еилак анапхгаҩ Валери Аршба, аспорттә зҵаарақәа рзы атәыла ахада иабжьгаҩ Ахра Ашәба. Иара убасгьы ҳтәыла аспорттә еилазаарақәа рхаҭарнакцәа. Атурнир мҩаԥыслоит аиқәшаратә система ахархәарала. Аусмҩаԥгатә еиҿкаауп Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аилакеи Аԥсны амҵәышәымпыл афедерациеи рыбзоурала. Кавказ ажәларқәа рыхраҿа ҳәа хьӡыс измоу амҵәышәымпыл азы аҳәса рыбжьара атурнир аартхеит Аҟәа. Уи иалахәуп ф-командак. Атурнир аартра рыдиныҳәалеит Урыстәыла аспорт азҟаза Виачеслав Дубко. На протяжении многих лет, я ещё сам был ребёнком, мы, родом я из города Сочи, постоянно приезжали и играли турниры в Республике Абхазия, в городе Сухум. Кубок дружбы среди женских команд. Я очень рад, что правительство республики пошло навстречу, и это мы будем проводить. Это очень важный момент. Во-первых, здесь сильная абхазская женская школа по баскетболу. И девушкам нужно развиваться, девушкам нужно искать игры не только внутри республики, давайте честно скажем, тут Гагра, Сухум, ну, может быть, ещё Гудаута. Вот, но девушкам нужно понимание иметь, как они, на каком уровне. Поэтому такие турниры, когда приезжают Кропоткин, Черкесск, ветераны Краснодарского края девушки. Поэтому здесь они получат колоссальный опыт. И дальше будем уже смотреть, куда нам дальше развиваться. Атурнир Аԥсны иахьымҩаԥырго аҵак ду амоуп, иара амҵәышәымпыл ахь аспортсменцәа аднаԥхьалоит ҳәа азгәарҭоит аусмҩаԥгатә аиҿкааҩцәа. Урҭ ражәақәа рыла, ас еиԥш аицлабрақәа реиҿкаара изызҳауа аҿар рзы имҩақәҵагоуп. Аԥсны аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзыҳәан абри адунеибжьаратәи аицлабрақәа еиуеиԥшым абра Аԥсны амҩаԥгара ҳалагеит. Уи сара сеигәырӷьоит. Избанзар, ҳара есымша уахь иҳашьҭуеит ҳкомандақәа, аха арахь ианаауа даара акраҵанакуеит, ара иаар даҽакала иҟоуп. Нас абри многопрофильный спортивный комплексқәа акы ҳашьҭоуп, ҳара акрыҵуеит. Абыржәы аҷкәынцәа, аҿарацәа иҟоугьы ирылшап ҳәа сгәы иаанагоит. Абри ҟалар, атренерцәагьы аанагоит, азыҟаиҵаҩцәагьы аанагоит, иара аспортсменцәагьы аанагоит, иаҳа имҩаԥаагар иаҳа иаҳзеиӷьуп. Насгьы абри абас ахәмаррақәа аныҟоу, иахылаԥшлар бзиа избоит, абри иаҳа еиӷьны ихәмаруа, абри аурыс командақәа уажә ҳа ҳабацо ҳхала ҳазцаӡом, абри чемпионат мира ҳәа ирҳәогьы даҽаџьара Европа аума, аурысқәагьы уажә рацәак изцаӡом, аха аԥхьаҟа азыҳәан абри аурыс командақәа бзиақәа ахьыҟоу, убрахь иргалар, иахыла ирыхәаԥшны, аселекциа ҳәа акрымҳәо, абарҭ еиӷьқәоу ҳәа абыржәгар. Атурнир аҟны аспортсменцәа ахәаԥшцәа иддырбоит иблахкыгоу ахәмаррақәа. Иазгәаҭатәуп аицлабрақәа зегьы еиуеиԥшым асоциалтә ҳақәа рыҟны ишиашоу ицо аефир ала ахәаԥшразы алшара шыҟоу аспорт хкы абзиабаҩцәа рзы. Аицлабрақәа мҩаԥыслоит аиқәшаратә система ахархәарала. Аԥсуа спортсменцәа иазгәарҭоит аиааира агаразы ирылшо зегь шыҟарҵо, рымч-рылша ишамеигӡо. Ирацәаны ҳҽазыҟаҳҵон, насгьы акомандақәа ирацәаны иааит, даара сеигәырӷьеит ари Урыстәылантәи иахьааиз акомандақәа. Ҳара даара иҳахәоит, ари иаҳа еиӷьны ахәмарра ҳалагоит, насгьы дара иӷәӷәоуп, аинтерес ҳамоуп ахәмарра. Бгәы ишԥаанаго, абарҭ иааз акомандақәа рҟынтә иаҳа иӷәӷәада? Зегьы ӷәӷәоуп ҳәа схәыцуеит, аӡәгьы далыскааӡом, зегьы аиааира ирзеиӷьасшьоит. Аусмҩаԥгатә аиҿкааҩцәа ирҳәеит, ҳаԥхьаҟа атурнир аҳәаақәа шыҭбаахо, иара убасгьы традициала есышықәса ишымҩаԥыргало. Адица Заӷариаԥҳа, Ахра Амҷба, «Аспорт адунеи». Адомино азы Аԥснытәи амилаҭтә команда аспортсменцәа ԥшьҩык Мексика имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи атурнир иалахәын. Аспортсменцәа араҟа ихьӡара бзиала иқәгылеит. Амилаҭтә команда аилазаара иаланы ихәмарит Саид Ашәба, Инал Какоба, Алмас Габуниа, Инал Аргәын. Иазгәаҭатәуп ари атурнир ишеизнагаз адунеи аҿы иреиӷьу ахәмарыҩцәа. Иалахәын 30 команда, иааидкыланы 250-ҩык аспортсменцәа. Урҭ рыбжьара иҟан еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи изныкымкәа адунеи иачемпионцәахахьоу. Арҭ аицлабрақәа рыҟны Саид Ашәба далкаан триумфаторс. Илахьеиқәҵагоу ажәабжь, машәырла иԥсҭазаара ҿахҵәахеит зых иақәиҭу ақәԥаразы Урыстәыла аԥхьахә згахьаз, жәларбжьаратәи атурнирқәа жәпакы ириааихьаз Алмас Қьецба. Шәахәаԥш аспортсмен игәалашәара иазку анҵамҭа. Уажәы ишыжәбо еиԥш, азал аҟны ҭынчроуп, аха мчыбжьқәак раԥхьа аспортсмен Алмас Қьецба зхы иақәиҭу ақәԥара иазыҟаиҵон ахәыҷқәа. Издыруадаз, уи аҵыхәтәантәи иазыҟаҵарақәа роуп ҳәа. 30 шықәса дшырҭагылаз, машәырла иԥсҭазаара ҿахҵәоит Алмас Қьецба. Аԥсҭазаара бзиа избоз, еснагь аспорт ахь агәазыҳәара ду змаз иакәны ихцәажәоит иара дыздыруаз зегьы. Алмас Қьецба ихцәажәара хәыҷык иуадаҩуп иахьа. Дыздыруеижьҭеи дшыхәыҷыз ақәԥара даналала, ҳҩыза Манучар Бешир-оглы, уигьы иԥсҭазаара далҵхьеит. Иара иҿы иҽазыҟаиҵон, нас ҳара Аҟәа атренерцәа иаҟоу зегь ҳаиҩызцәоуп. Ҳала ишабоз изҳауан, дшыхәыҷыз дҟәыбҷан, зегь рыла ақәԥара бзиа ибон, иара ихаҭагьы, иара ақәԥара аганахьала уҳәозар, иара илан, ицәа иалан, ицааиуан, дшыхәыҷыз ҳаигәырӷьон есымшаарагьы, нас аицлабрақәа рахь данаҳгоз, Манучари сареи ҳанеицлоз аҟан, иаргьы дҳаманы, нас ахәыҷқәа иҳамақәаз зегьы еилаҵаны, Ивановоума, Москвоума, анахьоума ҳахьцахьаз рацәахьан. По телефону. Он находился там, где вот погиб трагически. И я с ним созванивался за день до его смерти. Ну, спросил, как дела, он у меня там туда-сюда. Ну, я говорил, когда приедешь, у нас скоро турнир должен быть в конце июля. Я говорю, Алмаз вот тут. Ну вот, больше мы не созванивались, не виделись после этого всего. Алмас Қьецба аспорт аҟны ақәҿиара дуқәа ааирԥшхьан, Аԥсны аспорт дазҟазоуп. Зхы иақәиҭу ақәԥаразы Урыстәыла аԥхьахә даиааихьан. Акырынтә жәларбжьаратәи атурнирқәа рҿы актәи аҭыԥқәа дрыԥсахахьан. Алмас Қьецба Санкт-Петербургтәи аолимпиатә резервтә ҵараиурҭа далгеит. Араҟагьы акыр шықәса ақалақь ахьӡала еиуеиԥшым аицлабрақәа дрылахәын. До определённого возраста мы здесь тренировались, до 15 лет, до 16. Потом наши тренера отправили нас в Санкт-Петербург, училище Олимпийского резерва, и тренировались там. Ну, Алмаз в плане, ну, спорта, он достижения, он победитель первенства России, победитель спартакиады России, международных турниров, всероссийских турниров. Он один из первых в наше поколение, который выиграл первенство России, ну, чемпионат России. Имаашьоз, аҟыбаҩ ҷыда злаз, аиҳаби аиҵби рызнеишьа иақәшәоз иакәын Алмас. Ари аҩыза арыцҳара заҳаз зегьы Алмас иҩызцәа, иқәлацәа иӡбахә аҳәара рцәыуадаҩхеит. Аха дара ирҳәоит, наунагӡа ргәаҵаҟны дшаанхо дуаҩ гәыразны, дыспортсмен ҟазаны. Аилкаара ӷәӷәаны измаз иакәын. Аԥсуарагьы дацныҟәон. Зегь рыла, нас, аԥсылманра идкылан даан, уахьтәи аганаҿ иуҳәозар, уахьгьы зегьы еиҿкааны иманы, зегьы ишахәҭоу дацныҟәон, аԥсуароума, амусылманроума, аспортоума, зехьынџьара, ну, ауаҩы иҳалал. Ауаҩы згәы аартыз, амц зымҳәоз, есымшагьы, нас, акы уиҳәаргьы, дудгылон, дуцхраауан. Дунеихаан џьара уаҩы диԥырхаган ҳәа убри изы са исмаҳацызт. Зегьы изаҳаз, Урыстәылоума, ҳҩызцәа роума, атренерцәа роума, нас уа иахьықәҳаргылоз, ирбоз зегьы, идызгәалашәоз зегьы ргәы иалсны агәалсрақәа ҳзаарышьҭуан. Аолимпиатә резервтә ҵараиурҭа далганы данаа, Алмас Қьецба ааԥхьара ирҭоит иара иҽахьазыҟаиҵоз азалқәа руак ахь. Ҩышықәса ирылагӡаны иааӡамҭацәа Аԥсны имҩаԥысуаз аицлабрақәа инарҷыданы Урыстәыла атурнирқәа ирылаирхәуан. Нас еиҳа-еиҳа ҳанеибабоз есымшаарагь иаҳҳәон, уааи абрахь, ухы ҳалак, хәыҷқәа азыҟауҵалап, уҭынчуп, уақәԥашьа удыруеит, зегь удыруеит, ҳаргьы уҳацхраалап, уаргьы нас хәыҷқәак бзиақәак узааӡозар ҳәа. Убыс иаҳҳәо, иаҳҳәо, нас мышкы дааит, исҭахуп, иҳәеит, абрахь шәышәҿы аусура хәыҷқәа азыҟасҵалоит. Саргьы сеигәырӷьеит. Ари изы аҷкәын аспортзал аҿы аус ануцуа, зегь рыла дманшәалоуп. Нас далагеит ашьшьыҳәа аусура, ахәыҷқәа еизигеит, рзыҟаҵара далагеит, ҩышықәса ушьҭа иҵхьеит. Ус иуеижьҭеи ахәыҷқәа зегьы бзиа дырбон. Дхааӡа ауаҩы, угәы дахәартә дыҟан. Ахәыҷқәагьы бзиа дырбон, пату иқәырҵон зегьы. Алмас в плане вообще тренировок очень ответственный. К детям подход он имел. Все детишки его любили. Там дети разные же бывают. Ко всем старался подход находить. Не знаю, все вот, не было в зале ребёнка, который вот к нему, я не знаю, подход не находил Алмаз. Заԥхьаҟа аԥеиԥш бзиа змаз иакәны ихәаԥшуан Алмаз, аха игәахьтәы дахьымӡеит. Иахьа иҟоуп иара иааӡамҭацәа, иус иацызҵо, дара гәыӷуеит мышкызны адунеи жәларбжьаратәи аренақәа рыҟны ианықәгыло ихьӡ шырхамышҭуа. Алмаз иҩызцәа иазгәарҭоит аспорт аҟны еиԥш абжьааԥнытәи иԥсҭазаараҿгьы агәымшәара шааирԥшуаз. Очень тёплые у нас братские отношения были. Он у меня приходил, ночевал, спал, я у него жил. Как-то так, и родители, с семьями мы дружим. Но Алмаз в чём мне, вот, знаете, вот, он очень честный, очень честный, добрый. Вот эти качества, ну, такие у него. Везде он какой есть, такой в жизни. Вот. Нет у него хитрости, у такого человека не было хитрости. Из-за этого, вот, я не знаю, он этим выделялся, наверное. Алмаз Қьецба еиԥш иҟоу аспортсменцәа ԥсӡом, рыхьӡ кашәара ақәым, наунагӡа ргәалашәараҟны инхоит иара еизааигәаз, бзиа дызбоз иҩызцәеи иқәлацәеи иҭынхацәеи. Аԥсны ашьапылампыл афедерациа аԥшьгарала ашьапылампыл азыҟаҵаҩцәа хәымш ирылагӡаны ирзымҩаԥган атеориатәи апрактикатәи зыҟаҵарақәа рыла ишьақәырӷәӷәаны аквалификациатә курсқәа. Уи амҩаԥгаразы Урыстәылантәи Аԥсныҟа иааит зыҩаӡара ҳаракыз аспециалистцәа. Ари аҩыза апроект Аԥсны ашьапылампыл арҿиараҿы ихадароу аҭыԥ ааннакылоит. Иацаҳҵоит ҳапрограмма, шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Лаҵарамза 10, 1994 шықәсазы Очамчыратәи ашьапылампылтә клуб Ерцахә раԥхьатәи ахәмарра мҩаԥнагеит. Убри инаркны аклуб шьаҿа-шьаҿа ԥхьаҟа аизҳазыӷьара амҩа ианылеит. Аибашьра анеилга ашьҭахь ақалақь аҟны инхоз аспорт згәы азыбылуаз еизаны иазырыӡбеит ашьапылампылтә команда аиҿкаара. Ари аидеиа аԥшьгаҩсгьы аиҿкааҩсгьы иамаз уаанӡа ашьапылампыл ихәмаруаз Валери Делба иоуп. Аибашьра ҟалаанӡа Валери Делба Аҟәатәи ашьапылампылтә клуб Динамо акоманда еиҳабыс даман. Аибашьра ашьҭахь ахәыҷтәы шьапылампыл аҿиара зыбзоурахаз Заур Делба иоуп. Иара усҟантәи аамҭазы араион ашколқәа рҟынтә аҿар ашьапылампыл иадиԥхьалон. Ақалақь аҟны аклуб шеиҿыркаауаз заҳаз зегьы адгылара ҟарҵон. После войны я встретил Гиви Лаквилава и Митю Перцхели, он возглавлял, был председателем спорткомитета, и говорит: «Давайте вот это вот всё сделаем». Потом Валерий Иванович Делба уже подтянулся к нам на стадион, удивился, что так мы сделали. А потом через слова я уже узнал Мераба Адлейба. Оказывается, Валерий Иванович подошёл к Мерабу Адлейбе и говорит: «Надо, говорит, тренера, говорит, найти». И вот так вот всё пошло потихонечку своим руслом. Приводили всех, кого можно, кто играл, кто не играл. Ну, много, одного нашли там в девятом районе, кого-то в Илоре, кого-то с Сухуми привезли, Очамчирского. И вот так вот, по-моему, да, ребята, всё так оно и было. Да, весь Очамчирский район подтянули мы сюда. 75 минуҭ ҳахәмаруан Тҟәарчал. 75 минуҭ аҩбатәи тайм. Иара 45 минуҭ роуп ихәмаруа. 75 минуҭ уигьы иара аӷацәа реиԥш ҳахәмарӡомызт. Спортын. Ҳара ҳаччон, даргьы ччон. Убри еилукаартә иауп. Нас акубок анаҳгаз ара Динамо Сухум ҳәа иҟоу, ара ҳасуан ҳаҽны. Убри акубок, убригьы еилукаартә иауп. Убрагьы ҳа ҳаиааит, ҳа акубок ҳаҳгеит. Аибашьра ашьҭахь араион напхгаҩыс дыҟан Баҭал Тапаӷәуа. Ашьапылампыласҩцәа есҽны астадион аҟны дрывагылан. Москва иҟоу аԥсуа диаспора рахь иҟаиҵаз аҳәарала, ашьапылампыласҩцәа еиқәыршәахеит зыда ихәарҭам амаругақәа рыла. Еиҳарак абра араион шьҭырхырц, аҿар ирбарц, аԥсҭазаара ҿыц, убри аҟынтәи абра еизаҳгеит абарҭ ашьапылампыласцәа аҷкәынцәа. Баша ҷкәынцәа раӡамызт, арҭ зегьы-зегьы еиҳарак аибашьра зхызгаз аҷкәынцәа ракәын. Дара рзыҳәангьы абри Очамчыра араион ахьӡ ашьҭыхра дара рзыҳәангьы даара акраанагон, убри аҟынтәи абра абарҭ аҷкәынцәа аҽазыҟаҵара иалагеит. Ҳа ҳанасуаз, аԥхьатәи ачемпионат агьынааз, ҳара иҳауаз азарплата уԥхьаӡар, иашьчик алимонад узаахәаӡомызт. Аха уи хьаас иҳамаӡамызт. Иахьа зегьы-зегьы аԥара азыҳәан ауп изасуа. Зегьы аԥара рҭахуп, избанзар, аԥсҭазаарагьы аԥхьа ицоит. Ҭаацәара имоуп. Зарплата иумҭар дызласуеи? Иҭаацәа зланыҟәигои? Убри ауп изыхҟьаз, убас сгәы иаанагоит, убри ауп зегь раасҭа убри ауп изыхҟьо. Очамчыратәи Ерцахә раԥхьатәи ахәмарра хацнаркит Гәылрыԥшьтәи Амшен акомандеи дареи реиԥылара ала. Усҟан зыҟаҵаҩыс дыҟан ари акоманда азы ихәмаруаз Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Валери Шарипов. Актәи ашықәсазы иқәыԥшыз аклуб аизҳара амҩа ианылеит. 1994 шықәсазы Очамчыратәи Ерцахә ашьапылампыл азы Аԥсны ачемпионат аҟны аҩбатәи аҭыԥ ааннакылоит. 1994, 1997 шықәсқәа рзы Аԥсны ахраҿа хада агара рылшоит. 1996, 1998 шықәсқәа рзы Ерцахә Аԥсны иачемпионхоит. 1996 шықәсазы аихатә храҿа рҽаԥсартәуеит. 94-й год, когда мы собрались, разделили на две зоны, западную и восточную. Команд было очень много, и уровень футбола был намного сильнее, чем вот даже сегодня этот чемпионат происходит, потому что много было ребят, которые играли с прошлого, довоенные ребята, которые проходили хорошую закалку футбольную. Начинал в Очамчирах, правда, до войны. В детстве футбол начинал в Очамчирах. Потом по контракту уехал в Болгарию. В 95-м году я приехал, и Очамчира стала чемпионом. Суперкубок, ещё раз кубок, ещё раз чемпионство. И вот так мы гремели до 2000 года. Последнюю игру я сыграл в 41 год за Ерцаху в чемпионате Абхазии. 41 год — это немало. Завершил карьеру. А вообще будущее вот клуба, вот как вы представляете себе, каким он? Вот, знаете, что мне напомнило сегодняшний клуб этого года? Мне вспомнилось те наши годы, 95-й, 96-й, 94-й. Вот эти года, когда болельщики были всегда рядом. По 200 человек приезжало на игры в Сухум с Очамчиры. То же самое я вижу сейчас. Болельщики гонят команду, хотят и, по-моему, своего добьются. Всему абхазскому футболу я хочу пожелать того, чего не хватает им, нашего рвения, нашего хотения. Ну, я думаю, просвет есть хороший, очень хороший. Я смотрю на детей, дети прекрасные, шикарные тренера. И не только в Очамчирах, а по всей Абхазии. Я думаю, что в ближайшие 5-6 лет абхазский футбол заявит о себе очень и очень сильно. Для сравнения, 30-х, 40-х и 50-х годов прошлого столетия абхазский футбол выпустил больше футболистов, чем весь Советский Союз вместе взятый. 2000 шықәсқәа рзы афинанстә уадаҩрақәа ирыхҟьаны Ерцахә акоманда еилабгоит. Акыр шықәсагьы аклуб аусура аанкылахоит. Ашьапылампыл аҭоурых беиан, убри аҟынтә Очамчыра ақалақь ауааԥсыреи аспорт абзиабаҩцәеи гәкажьрак ҟарҵомызт. Аклуб аиҭаҿиара шаиуа агәра ганы иҟан. Возродили опять в каком году, в 2009, по-моему, вместо футбольного клуба «Ерцаху» стал опять «Леон». Мы там заняли в чемпионате третье место. Потом на следующий год сделали «СКА» футбольный клуб. Сегодня вот глава администрации у нас, вот, Бигвава Бесик Владимирович, с его приходом вот уже 2 года у нас в команде такие условия. Я думаю, если такие условия в наше время было, мы, наверное, чемпионство никому не отдавали бы. Великолепные команды были: «Динамо» Сухум, «Киарас» Пицунда, «Псырцха», «Афон». Ну, я А вы какую строчку занимали среди таких команд? Ну, первый год мы заняли второе место. Мы по дороге домой, шесть человек, забыли в Афоне. Ну, просто автобус остановился, вышли подышать воздухом, сели. В итоге шесть человек осталось в Афоне, они пешком добирались до Сухума ночью. Очень много смешных историй было. А что касается дочки, я в школе работал учителем. Мои ученицы букет цветов, думаю, зачем, для чего? Это, говорит, вам, супруге. У меня как раз дочка родила, а цветы кто подарила, была Камила. Я говорю, в честь тебя назову дочку. Дыззымдыруадаз ашьапылампыл алегенда, Очамчыра ақалақь аҿы ашьапылампыл амҩа ианылаз Витали Дарасылиа. Иара Аԥсны анаҩсгьы адунеи аҟны деицырдыруа дҟалоит, иаҵәак даҩызаны. Адунеи жәларбжьаратәи аренақәа рыҟны ашьапылампылтәқәа ирлашон. Абас имаҷмызт усҟантәи аамҭазы ақалақь аҟны изызҳауаз ашьапылампыл асҩцәа нагақәа. Я родился в том же дворе, в каком жил и Виталик, в том дворе. видел изначально все его труды, все его начинания, его рвение и любовь к футболу, его отношение. Заразительный пример Виталий Дараселия был для всех очамчирцев, которые, знаете, каждый мечтал быть похожим на него, и, по-моему, у многих это получалось. Виталий Дараселия — это не то что легенда советского футбола, это мирового футбола. Четыре очамчирца являются заслуженными мастерами спорта по футболу. Это легенды. И не каждый городок Советского Союза может похвастать этим достижением. А Виталий Дараселия — это наше лицо. А мне посчастливилось играть, знаете, во дворе. Это между собой мальчиками делились, и он меня как младшего всегда брал в свою команду. Я такой радостный, на седьмом небе находился за то, что со звездой рядом нахожусь. Ҩышықәса ҵуеит Ерцахә акоманда хада ҿыц иаԥҵоижьҭеи. Уи ақалақь аҿы иҟоу аспортсменцәеи ақыҭақәа рҟынтә еизго ахәмарҩцәа рыла еиҿкаауп. Сынтәа дара Аԥсны ачемпионат актәи аикәшара алҵшәақәа рыла аԥшьбатәи аҭыԥ аҟны игылоуп. Иара убасгьы Аԥсны ахраҿы афинал бжахь ицәырҵит. Ари рбага бзиоуп акыр шықәса игәыгәҭажьны иҟаз аклуб Ерцахә азы. Могу смело сказать от всей команды, наши пожелания команды только играть хорошо, успешно. И сегодня вот задача у них хотя бы в тройку попасть. Я думаю, могут и повыше чуть-чуть по положению, по игре других команд. Видно, что они могут. Ихәмаруа Ерцахә аклуб аҿы абри ҳара ҳанасуаз еиԥш, абас еиӷьымзар, еицәаӡам, аподдержка рырҭоит, абри хымгаландаз уаҳа егьсҭахӡам. И очень перспективная команда. Если даст Бог и сохранится эта команда года два-три, она будет претендовать на призовые места, это однозначно. Ашьапылампылтә клуб Ерцахә ахьӡ ус баша имиӡеит. Ари ахьӡ залырхыз ҳзеиҭеиҳәеит аклуб азы ихәмаруаз ашьапылампыл аветеран Мираб Адлеиба. Валери Иванович Делба даан, аҩныҟа дысзасит. Усҭахуп, иҳәеит, аҩнынӡа узааиуазар ҳәа снеит. Уаанӡа Амиран иахьӡын, уажәы ахьӡ ҳаԥсахроуп, иҳәеит. Абра, иҳәеит, ԥшь-хьӡык аарҭиит, иҳәеит. Аҟәантәи иаазгеит, иҳәеит. Рыхьӡқәа, иҳәеит, Риҵа, Ерцахә, Абрыскьыл аԥшьбатәи исгәалашәаӡом. Валери Иванович, давай, аныхьӡ ҳаанкылап Ерцахә ааны. Избан Ерцахә, иаҳа изуҭаххеи ҳәа? Ерцахә ара, ашьха ара, Ерцахә ахьӡуп ара. Очамчыра араион анапхгара аспорт аҿиареи аизҳареи рзы иахьа ирылшо зегь ҟарҵоит, аҿар адгылареи ацхыраареи рырҭоит. Иааиуа ашықәсазы ақалақь анапхгара ашьапылампылтә обиектқәа рыргылара азԥхьагәаҭаны ирымоуп. Аҭыԥантәи ашьапылампыласҩцәа рыдагьы араҟа аспорттә еизгарақәа рхысразы Урыстәыла иреиҳау алигақәа рҟынтә ааԥхьара рырҭоит. На энтузиазме создали команду, выигрывали чемпионаты. Мы этого никогда не забудем, потому что они были, как бы, фундамент заложили. Не заметить и не поблагодарить не имею права, во-первых, 12-го игрока, это наших болельщиков, которые всяческую помощь оказывают, нашим спонсорам, которые всегда периодически подарки дарят и финансовую помощь оказывают. Хотелось бы продолжить в этом духе. Надеюсь, что наша команда будет завоевывать призовые места и на чемпионате Абхазии, и на Кубке Абхазии. Пожелать всем спортивных удач, побед. Гәык-ԥсыкала араион ахадара ахьӡала, араион аизара ахьӡала ирыдысныҳәалар сҭахуп аветеранцәа, иахьа ихәмаруа аҿар, ижәбоит, ҳашьҭахь ахәыҷқәа абри акоманда иахаԥхьаӡалоуп, ишәыхәыҷқәа рааӡара иаҿуп. Иреиӷьу акомандақәа ирхыԥхьаӡаланы иҟаларц азыҳәан ирыдурыбзоу харҭәаауа аспециалистцәа адгыланы иахьа абас аусура иаҿуп, аиаша азыҳәаны, азҿлымҳара аҭаны, иара рыхәмарра ангьы абыржәтәи асезон аҟны иаҳбозар акәхап, иаҳа еиӷьхап ҳәа. Иуҳәар алшоит Ерцахә жәлар ркоманда акәын ҳәа, избанзар аҭыԥантәи ашьапылампыласҩцәа рыхәмаррақәа рыхәаԥшра иаауан хыԥхьаӡара рацәала ашьапылампыл абзиабаҩцәа. Сегодня футбол стал совсем другой, более жёсткий, более такой принципиальный, что ли. Уже команды не играют, а бьются на поле. Немножко это коробит, но что делать, это время диктует. В первых играх, когда очамчирская команда была восстановлена, это Рамин Киут, Гарри Вартанов, Валерий Шарипов, Алмасхан Таня, вот, и ряд других. Из всех футболистов можно сказать, что в современный футбол в то время играл Валерий Шарипов, потому что после него выжженная земля оставалась. Он не щадил ни себя, ни соперника. Сегодня вы следите за чемпионатом Абхазии? Да, конечно, да, конечно. Это когда игры здесь проходят? Да. Как вы Ну, на выезд я редко уже, в силу своего возраста, редко езжу. А как вот оцениваете вообще уровень команды? Очень хороший уровень, техничная команда, думающая. Играют не просто так, а с головой, как говорится. И это приятно наблюдать, приятно смотреть, приятно видеть заполненные трибуны. Аклуб Ерцахә ашьаҭаркҩы Валери Делба имаҭацәа иахьа иара иус иацырҵоит. Валери имоҭа Нестор ари аклуб азы дыхәмаруеит. Иаби иабдуи ҿырԥшыга дууп арԥыс изы. Приятно осознавать, что у истоков основания стоял наш дедушка, и это безумно приятно видеть, как его дело живёт и продолжает жить, и как наша команда выигрывает из раза в раз. Мы постоянно ходим на игры, мой брат в большей степени, болеем и очень сильно рады. Я горжусь то, что дедушка начал это дело. Мы смотрим на игры, я занимаюсь футболом. Мне кажется, то, что это от генов произошло, потому что я также люблю футбол, как мой отец и как мой дедушка. Мне очень приятно, что мой брат продолжает дело моего дедушки и моего отца. Мой отец играл в основе Ерцаху, в первой команде, которая только образовалась. Иааидкыланы иахьа аклуб аҟны аус руеит фҩык азыҟаҵаҩцәа. Урҭ рахьтә ҩыџьа акоманда хада азыҟарҵоит, ԥшьҩык аиҵбыратә гәыԥқәа. Иҳәатәуп, аҭыԥантәи аспортсменцәа реиԥш араҟа Очамчыра араион ақыҭақәа рҟынтә аҿар шадыԥхьало. Шықәсқәак раԥхьа Очамчыратәи ахәыҷтәы шьапылампыл аиҭарҿиаразы Аҟәантәи арахь дааит иара уаанӡа ари аклуб азы ихәмаруаз Рамин Киут. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы Рамин зыҟаҵаҩыс аус иухьан ари аклуб аҟны. У детского тренера цель воспитать звезду. Команду не обязательно делать. Воспитать одну звезду, которая республику прославит на весь мир. Ну, это, по-моему, цель всех детских тренеров. А вообще есть успешные ребята? Да, одарённые есть. Мне очень нравится, как Рица Гудаута. Они наладили, они чуть ли не как конвейер, перспективного сразу или в Ростов, или в Москву. Или вот. У нас чуть посложнее, я вывозил в Армавир на просмотры. Семь человек повёз, четверых сразу оставили. А вот как вовлекаете детей в футбол? Какую-то рекламу делаете? Работаю в школе, сажусь с друзьями в автобус, еду в машину по другим школам, уговариваю. К сожалению, вот этот телефон нас очень сильно нам мешает. Раньше ребёнка невозможно было в дом загнать, а сегодня невозможно на улицу выгнать. Ну, детский чемпионат, который сейчас проходит, там нету системы первое место, второе место, там они без места, да. Но я-то веду свою статистику. Ну, 2-3 года я чемпион 14-го года, 2014 года, по играм, которые я веду. Сара Ҭхьына сынхоит, ашьапылампыл ахь ибзианы сыҟоуп, ашьапылампыл каамеҭ бзиа избо, атренировкақәа анҳамоу есымша Очамчыра саауеит атренировкақәа ҟасҵо. Ҳатренер еиҳа изыӡырҩуеит, ҳатренировкақәа ахәылбыҽхала иааҳҵоит, абас хәба-фба шыҟоу. Ерцахә аклуб ус аҭоурых ҳәа акры удыруама? Ерцахә аклуб адуцәа хәмаруеит абра ацентральное поле. Абра ианыхәмаруа сара сааиуеит, срыхәаԥшуеит ишыхәмаруа. Нас ишаарҵо срыхәаԥшуеит, ианаарҵо саргьы нас сара убыс иаасҵо. Зыхьӡ ахыда астадион? Уи шьапылантәи алегенда иоуп Витали Дараселиа. Ашьапылампылтә клуб Ерцахә иахыҵит 30 шықәса. Ақалақь ауааԥсыра, аспорт ду пату ақәызҵо зегьы гәыӷуеит ашьапылампыл ҳаԥхьаҟа аԥеиԥш бзиа шаиуа, уаанӡатәи атрадициақәа ирыцызҵуа аҿар шеиҵагыло. Иахьазы абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан адырраҭара «Аспорт адунеи». Ҳаиқәшәоит иааиуа ахәаша. Абзиараз!